Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah ră ruai, ră anai kơ ƀuh jing tơpul ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu nao pơ anih čar tač rơngiao. Yua anŭn ñu nao mơ̆ yua hơget ñu kiăng, ta ƀuh ñu nao lĕ tui hăng ñu tơm tiă, triă ƀing phái đoàn tơ ñu anai lĕ nao hợp tác tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi pih ƀơ̆ng, laih dơ̆ng kiăng čar tač rơngiao djru tơ ñu. Samơ̆ ñu nao tơlơi anŭn djơ̆ mơ̆ kiăng kiaŏ tui kơ ñu čang. Samơ̆ ñu nao lĕ arăng iâu ñu nao lĕ kiăng pơkra bruă ñu hăng ƀôn sang, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng ñu pô, laih kiăng sĭ mlĕ, đĭ piar nao rai kơ tơlơi mơnơ̆ng dram gơnam. Yua anŭn hlâo kơ mơi kiăng yit lĕ, abih bang met wa ƀing ƀôn sang kơ ih sem lăng. Grăp mơnit mông, mơi mơđung hăng tơlơi phrâo anai, hăng ană ƀôn sang ta kơ sem lăng, kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu, hơget ñu čang. Lĕ wơ̆t kơ Đêga ta mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi nao anai lĕ mrô sa arăng tơña kơ bruă mơnuih thuộc địa, laih mơnuih người dân bản địa, người dân tại chỗ hiư̆m ñu. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hợp tác thương mại tự do, laih dơ̆ng dram gơnam, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Arăng tơña kơ ñu yua dah lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ amăng lŏm ta kơ tơlơi hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi thông tin báo chí, laih dơ̆ng vấn đề về tôn giáo, lŏm ta, samơ̆ kơñăm kơdrĕč arăng tơña anai lĕ mrô sa arăng kơñăm kơ lơ pơtuh pơphao lơ 11, blan 6, thŭn 2023 anŭn. Kơ tơlơi ră ruai, yom pă kơbiă phŭn akha. Laih dơ̆ng ñu kơ phat kơđi, hăng hiư̆m pă tơlơi phiăn, hăng tơlơi geh găl, pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng lĕ mơnuih người dân, ñu iâu thuộc địa anŭn. Yua anŭn kiăng arăng ñu nao anai lĕ, ta ƀuh hmâo lu hră mơar, ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar tač rơngiao. Mơdah laih hmâo video, hmâo rup. Laih dơ̆ng ƀing tơpul djă bruă, sem lăng arăng iâu tơ ñu anai, jing Yuan iâu một mặt ba lời. Tơdah ñu hiăp djơ̆ hăng tơlơi phiăn, arăng tơm, laih dơ̆ng djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ ñu hmâo thực thi laih. Tơlơi anŭn arăng či brơi tơlơi bơni, tơlơi mơyŭn tơ ñu. Pơ tơdah ñu ngă hiăp ƀu djơ̆ ôh, tui hăng ană ƀôn sang, laih wơ̆t kơ kơpul ƀôn hơkŭm. Tơlơi anŭn yơh, jing kơnăp tăp kơ ñu pô. Tui ih ƀuh laih mơguah anai kâo pơdah đĭ, hrơi anai lĕ jing hmâo ñu yap ƀing dram gơnam, ƀing tồn kho, ƀu dưi xuất khẩu pơ čar tač rơngiao ôh, hmâo 50, hmâo 5000, 5000 kơ 5000. Tơlơi container tŭ đom ƀơi cảng, ƀu hmâo pô hlơi tui ñŭn ôh, čar ñŭn kăn tui ñŭn ôh. Yua hơget, yua dah abih bang ñu ƀu hmâo ký kết ôh, hăng tơpul arăng tơlơi sĭ mlĕ nao rai, laih thương mại tự do anŭn. Yua ñu arăng tŭ yap kơ ñu lĕ Việt Nam ƀu dưi đăt mŭt tơpul sĭ mlĕ tar ƀar lŏn ala ôh. Yua hơget Việt Nam ñu thực hiện ôh kơ bộ luật nhân quyền và dân chủ, laih dơ̆ng amăng tơpul hăng tơlơi geh găl. Anŭn lĕ mơi brơi ih lăng kơ tơlơi ñu nao anai, met wa. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, theo thông tin đăng tải trên báo điện tử Việt Nam Plus, Thông tấn xã Việt Nam, vào lúc 16 Anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi ñu nao, kơ tơlơi arăng iâu ñu bưp, tơlơi yet lĕ. Ră ruai kơ tơlơi nao tŭm hăng tơlơi mă bruă. Laih dơ̆ng mơdah tŭm hơdră tơpul phái đoàn Phạm Minh Chính, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi geh găl kơ ană mơnuih. Yua anŭn amăng anŭn truh kơ tơlơi an ninh, laih dơ̆ng truh kơ ană ƀôn sang, pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi thông tin báo chí, lŏm ta arăng kiện cáo kơ ñu. Lăm sa thŭn anŭn hmâo tŭm čŭk trang, arăng khăng, anŭn arăng pơĭt tố cáo Đảng Cộng sản Việt Nam soh tơlơi phiăn ƀing tự do thông tin, tự do báo chí. Laih dơ̆ng amăng anŭn wơ̆t Đêga ta pô, ñu pô người dân bản địa ñu phân biệt đối xử kơ tơlơi hơdip ră anai. Anŭn arăng kiăng tơña abih bang hơdră 54 dân tộc trong nước Việt Nam. Amăng anŭn hlơi mơnuih thuộc địa, hlơi mơnuih người dân tại chỗ. Yua anŭn brơi ñu giải thích pơblang, laih dơ̆ng arăng či djru tơ ñu, wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă, wơ̆t dram gơnam. Tui hăng ñu lĕ ñu kiăng nao anai ta hmư̆ ñu prăp met lĕ ñu nao lĕ, ñu nao pơdah ñu lĕ kơ tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng tơlơi hợp tác, laih dơ̆ng khí hậu lŏm ta, tơlơi ñu lĕ. Kơ tơlơi anŭn, ñu hmâo đụng đến ôh kơ bruă ñu iâu vụ 11 tháng 6 vừa qua lĕ khủng bố anŭn. Laih dơ̆ng ñu kăn ngah lĕ kăn lĕ người dân bản địa, samơ̆ hơdră anŭn lĕ arăng kiăng tơña kơ ñu bruă anŭn. Anŭn ta kơ sem lăng kơ tơlơi yet lĕ anai, brơi anŭn ñu tŭ nao anai met wa. Ở Việt Nam, có đại diện chính quyền thành phố San Francisco, đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Nguyễn Quốc Dũng, Tổng lãnh sự Việt Nam tại San Francisco Hoàng Anh Tuấn, cán bộ, nhân viên Tổng lãnh sự quán và bà con Việt kiều tại San Francisco. Dự kiến trong khuôn khổ chương trình công tác dự tuần lễ cấp cao khóa 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ dự và phát biểu tại phiên thảo luận chung cấp cao Đại hội đồng, dự và phát biểu tại các hội nghị thượng đỉnh, hội nghị cấp cao của Yua anŭn yơh, sơkơi anai hội nghị cấp cao anai thượng đỉnh anai lĕ arăng kiăng ñu mơdah tơlơi yet lĕ, hội nghị thượng đỉnh anai kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi ñu mơdah, tơlơi ruă ruê anai hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ kơ hăng tơlơi pơhiăp. Găl mơ̆ abih bang bruă hơdră tơlơi thượng đỉnh anai. Tơlơi thượng đỉnh kơ tŭ yua, tơlơi thượng đỉnh tức là tơlơi tŭ yua mbĭt kơnung djuai mơnuih, laih dơ̆ng lŏm ta hăng tơlơi sĭ mlĕ, laih wơ̆t mơnuih dua boh čar arăng thâo djru, tơdah ñu ngă bruă djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi yit lĕ anai. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng sẽ có các cuộc gặp song phương với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Chủ tịch khóa 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc và lãnh đạo các nước, tổ chức quốc tế khác. Trong chương trình hoạt động song phương tại Hoa Kỳ, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ có các cuộc gặp Phó Tổng thống Hoa Kỳ, lãnh đạo Quốc hội Hoa Kỳ, Cố vấn An ninh Quốc gia, một số thành viên nội các chính phủ. Cố vấn An ninh Quốc gia, kơ tơlơi hăng tơlơi tŭm klŭm tơlơi ră ruai, kơ kiăng mơdah đĭ hăng tơlơi abih bang kơ bruă mă. Nhất ñu Cố vấn An ninh Quốc gia anai yơh, ta ƀuh ră anai lĕ ñu kơnang kơ Mi biă mă yơh. Pơ tơlơi ñu kơnang hiư̆m pă, ñu thực hiện yơh kơ bộ luật trong nước ngoài nước anŭn. Mơ̆ng anai yua dah tar ƀar lŏn ala ñu thực thi kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi hiến pháp, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl kơ pul djuai mơnuih. Anŭn anai tui ta ƀuh ñu kiăng trŭn nao mơ̆ng anai dua pô anih. Tui ta ƀuh lĕ hiư̆m pă, gah California hơwơ̆t ñu trŭn amăng trong vòng ñu nao lơ 27 anai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀơi anih Nhà Trắng Hoa Kỳ kơ tơlơi yit lĕ anai. Abih bang bruă kơ tơlơi tŭm klŭm arăng kiăng sem lăng kơ bruă hiư̆m pă kơ tơlơi pơhiăp. Laih kiăng đơ ƀơi tlôn anai dơ̆ng hmâo ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lăm lơ sa kơ dih anai, blan 3 thŭn 2024. Kiăng ur krao, nơm dah ƀơi anih kơnưl anŭn, anai ñu tơlơi anai lĕ. Hlâo tơ ñu hmư̆, laih dơ̆ng hlâo ñu ƀuh, kơ tơlơi arăng mơdah, kơ tơlơi anai. Anai sem lăng. Của Hoa Kỳ. Lãnh đạo Quốc hội Hoa Kỳ, Cố vấn An ninh Quốc gia, một số thành viên nội các chính phủ Hoa Kỳ. Cùng với đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ gặp gỡ cộng đồng người Việt, cán bộ Việt Nam đang làm việc tại các tổ chức của Liên Hợp Quốc, thăm một số trường đại học, doanh nghiệp hàng đầu Hoa Kỳ, sàn giao dịch chứng khoán Nasdaq và tham dự các hội nghị xúc Ih ƀuh yơh, tơlơi giao dịch chứng khoán, laih dơ̆ng abih bang bruă ană ƀôn sang Việt Nam dŏ pơ čih ngao dih mă bruă amăng Liên Hợp Quốc ñu kiăng nao tŭm, nao mŭt tơma nao rai kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, laih dram gơnam, laih wơ̆t ling kahan lŏm ta, kơ tơlơi an ninh anai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă hơget ñu bang. Ñu bang kơ arăng lĕ, bang kơ mrô sa kiăng kơ nơm arăng djru tơ ñu. Laih dơ̆ng hlâo arăng kiăng djru kơ tơ ñu hiư̆m pă. Brơi ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng mơ̆ ƀơi anăp arăng. Yua anŭn tơlơi anai ta añ tơlơi anai tleh. Tui hăng ta lăng sem klă. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi thực hiện kơ bộ luật anai. Tơdah ñu ƀu dưi thực hiện, kơ tŭ yua kơ tơlơi ñu nao. Ih ƀuh laih tháng 9 vừa qua, 2023 hlâo dih, Tổng thống Mỹ Joe Biden trŭn hiư̆m pă. Ƀuăn krơ̆ng F-16 djru Việt Nam laih dơ̆ng prăk 3 tỷ đô la kơ gum gôp kiăng xây dựng lŏn čar Việt Nam đĭ pơyar. Samơ̆ anŭn hơget Việt Nam ñu hmâo hưởng lợi mơ̆ng anŭn ƀu hmâo ôh. Yua hơget, yua dah abih bang Việt Nam ñu ƀu thực thi kơ bộ luật quốc tế. Laih dơ̆ng hăng tơlơi dram gơnam arăng mŭt tơma, laih dơ̆ng tơlơi črông sai bruă ñu nao mŭt máy móc arăng nao hack hĭ tơlơi thông tin cá nhân arăng, laih dơ̆ng ñu ƀu brơi arăng thâo kơ bruă vấn đề kơ nhân quyền anai. Yua anŭn arăng ƀuh abih bang dram gơnam tơlơi ñu ƀlŏr đôč. Anŭn Tổng thống Joe Biden trŭn anai jing đôč đač ƀu hmâo tŭ yua kơ ñu sa mơta lơ̆k ôh. Anŭn ră anai dơ̆ng arăng iâu tơ ñu mơdah kơ tơlơi anai dơ̆ng mơ̆, kơ tơlơi kiăng geh găl hiư̆m pă lĕ. Laih kơ tơlơi tŭm klŭm người dân bản địa, laih dơ̆ng hăng vụ 11 tháng 6 vừa qua. Laih dơ̆ng lu bruă pơkŏn dơ̆ng ñu thông tin báo chí, laih dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang tố cáo tơ ñu soh tơlơi phiăn kơ pul djuai mơnuih, laih lŏn ala lŏm ta kơ bruă pơkŏn dơ̆ng. Anŭn anai mơi brơi ih sem lăng tơlơi yit lĕ biă. Xúc tiến thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ, chứng kiến lễ ký kết thiết lập quan hệ kết nghĩa giữa thành phố Hồ Chí Minh và thành phố New York. Chuyến công tác này của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có ý nghĩa quan trọng, truyền tải thông điệp lớn của Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam đến Hoa Kỳ và bạn bè quốc tế về một Việt Nam hòa bình, hợp tác và hội nhập, tham gia tích cực hơn, chủ động hơn và hiệu quả hơn với các tiến trình quốc tế, đóng góp quan trọng cho quan hệ Việt Nam - Liên Hợp Quốc, Việt Nam - Hoa Kỳ theo đường lối đối ngoại của Đại hội lần thứ 13. Ih ƀuh yơh kơ tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ kiăng pơđĭ pơyar hăng tơlơi nao rai hăng tơlơi sĭ mlĕ dua boh lŏn čar đĭ pơyar mă. Samơ̆ tơlơi anai hmâo mơ̆, yua dah abih bang čar arăng hmâo tơlơi anai. Samơ̆ đặc biệt đe Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu dưi thực thi kơ tơlơi phiăn kơ răm trŭn tơ ñu. Yua anŭn ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, rin jai kơnăp jai lŏm ta hăng tơlơi ră anai. Anŭn mông anai bơni abih bang ƀôn sang, Jrai New Free mơčih tơlơi yit leh. Rơkâo ih sem lăng dơ̆ng kơ tơlơi pơhing anai, mơni pơnăp. Krăp. grăp rơmô. Bơni rơbat anih rơbat blai.